Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente. Dios bendiciona nos ricamente. Bo ta sintonisando Radio Delta 92.7 FM. Y bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabierne. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ta duna un aporte na adelante di nos komunidat. Realmente esun ku ta papiando ku bo ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis felis meinta naturalmente. Awe ta dieskuater di yüni di aña 2024, naturalmente un djabièrnè sumamente bendishoná. Awe ta un gran dia. Awe ta un dushi dia. Si pone positivo bo dilanti. I huntu ku nos awe meinta, si. Nos tin e simpatisísima presentadora. Su number un di momento. E gran cantante di música gospel. Gerda, bon mucha, today. Bon dia, bon dia, Ruman Barsi. Bon dia. Bo ta kere mi mi tin bai cambia nomber na Kranshi of ainda no? Warda un tiki mas. E ta skibi caba. Un felis djabierne mainta, un felis djabierne ful e dia aki. Nos ta proclama e bondad di Dios riba e dushi dia aki. Bispu di bispu di dia di tata. Ta spera ku m'a bis'é bo. Ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, eksitoso, fabuloso di Radio Delta rikamente awe djabièrnè, un dia yen di goso i alegria, pues nos tur ta kontentu. Ruman Barsi ta on? On on. Ok ruman Barsi, Hablé. ata nos aki. Bisa nos, dikon ta asina importante òf de facto nesesario pa un hende ta kontentu? Abo semper tin e bon kontestanan, nos sa, nos sa. Dios a traha nos pa nos ta kontentu. Dios a traha su yunan pa nan ta felis, no pa nan ta tristu. Anto, p'esei e mes ta sugerí nos, e ta bisa nos, no preokupá ku nada den e mundu akí, sea semper kontentu. Aha, esei ta bèrdat. Awor mi pregunta tabata ta, dikon ta asina importante pa un hende ta kontentu? Dikon? Pasobra awor nos por bisa, ban wak e kontrario, e opposite di kontentu. Pasobra si un hende no ta kontentu. E ta amargá. Sí. E ta tristu. No, e ta deprimí. No, yu. E ta yena ku strès. Anto mi ta maginá mi wak un hende asina den kas, e ta e ta trese manera un un ambiente no muchu agradabel, no? Y un tiki. Sí, so mi ta magina mi un hende, wanneer bo ta bisa, no kontentu, e ta, e por haña hasta mal beis, no? E ta pasa over pa e otronan tambe, no? Sí, Magina bo tur hende korekto. ta hari kontentu ku otro, bo so ku un kara serio, tur hende ta daña ambiente. Korekto, korekto. Ke Tur meni. hende ta wak ku su bon, ke esir, Sí, sí. dor di pone atenshon riba bo. Caba ba daña ambiente caba no. Sí. Awel, bis'é loud en clear. Con nos mester ta? Sea semper contento. Mhm. Y un curason contento ta hasta sana. Un balaga. Sí, masha bon mes. Sí. Awel, oyentenan, boso Guarda sa bon caba. ki Dios a bisa. No preocupa cu nada. Nada, nada, nada. Pa grandi ki e problema ta, ya, of chikito ki e ta, pone den man di Dios. Sí. Anto Anto ruman lag'é den Barsi. man di Dios. Dios ta resolvé pa bo. So Asina. kada hende ku pone konfiansa den Dios no ta keda desapuntá. Sí, i lokual tabata asina remarkabel ta di un señora kumpli manera kasi shen aña. Anto nan a bisa, Kiko e sekreto ta? E di asina ki e tambe a bisa meskos, No preokupá ku nada. Sea kontentu. No, un kos ta grandi. Si. Nos ku trata na biba kontentu, ke si ora ku tristesa bini, kore kuné. Mesora. Problema ta duna bo tristesa, ku e problema pone den man di Dios, anto lag'é den man di Dios, pasobra Dios ta resolvé sigur. Amen, amen. Danki pa e palabranan. Semper nos ta sa ku bo ta tin un bon palabra di enkurashamentu i di sabiduria. Danki, ruman Barsi. Danki na Dios. Sí, amen. I bo mes sa, nos lema di aña no ta keda afó. Nos ta keda perseverá pasobra nos a mir'é kon el a obra den aña 2023, p'esei nos ta sigui riba mes un rumbo. Ban p'e meskos ku den aña 2023, den aña 2024, ku Kristu Hesus na kabes, di mes, nada no por bai robes. Nos invitado tambe ta hari, oe. E ta di akuerdo. Sí, esei ta nifiká tambe e ta kontentu. Amèn! Amèn, amèn, amèn. Sigur, sigur. Hende grandenan ta bisa ora nos ta mira den Face riba e página di Facebook aktualmente, kada hende por tambe por subi, anto manera hende grandenan sa bisa el a saka ful e dòbel seis. Ok, nos ta kla pa otro programa Nos Ke Sa. Nos Ke Sa, awe-meinta nos tin huntu ku nos un persona sumamente spesial, un persona si ku nos ta atmirá masha hopi mes, si e ta un persona ku ta destaká, un hóben por sierto, muy hóben e ta. E ta un persona ku ta remarkabel kuantu amor i dedikashon e tin pa mucha. Ya, e ta dediká su tempu, tempu liber, tur su tempu, ya, e ta dediká na mucha. Siendo ku e mes ta un hóben, anto tambe e ta tata di dos yu. Dos precioso princesa y tambe magina bo hunto cune e ta padrastro tambe di dos otro princesa mas. Sí. Tata di crianza tambe di dos mucha, tata legitimo di sanger tambe di dos otro mucha. Anto e ta traha ku mucha tambe. E ta un representante, un digno representante tambe di e prestigioso empresa, e prestigioso fundashon Child First Foundation, kual ta nifiká tradusí Mucha na promé lugá, Fundashon Mucha na Promé Lugá, ya. E ta e digno representante di Child First Foundation ku ta gosa di un enorme simpatia den nos komunidat i pafó di nos fronteranan tambe e ta sumamente konosí i apresiá. I awe-meinta nos tin huntu ku nos e dinámiko, si progresivo hóben i tata, si señor Gerrit Today. Jared, nos por bisa Jared bon mucha today. Sigur, sigur. Sin miedo. Moro, moro. Bon dia. Hopi danki pa e ku mi por tei akinan presente huntu ku bosan. Ah, si. Danki pa a asepta nos invitashon. Pa mi ta un honor semper. Pa nos ta un honor tambe pa por risibi bo awe meinta. Claro, nos ta contento ke por tei berdad. Si. Dios bendiciona bo ricamente, Jared. Amen. Anto, con nos mag sigui yama bo? Señor Today, Señor. Mi ta prefera por yama mi Jared numa. No Oh, problema. Jared. Si. Ok. Lo bai si, nos haya e luz berde. Si. Prome cu nos bai profundisa riba e rol di tata positivo, Señor Jared Today bisa nos, nos ke sa Kiko ta e aktividatnan ku muchanan òf hóbennan ku djèra ta okupá su mes kuné? Oh, ok. Aktualmente mi ta un boluntario aktivo pa mas ku dies aña kaba pa Fundashon Child First Foundation. Anto ban bisa nos ta hasi diferente proyekto. Un di esnan mas aktivo awor aki, nos ta bezig den e bario di Buena Vista. Einan nos tin un After School Academy, kaminda vários mucha ta bin despues di ora di skol. Nan ta haña kuminda kayente, huiswerkbegeleiding, deporte, arte, nos ta sali keiru ku nan, anto di. organisá diferente proyekto pa nan ku nan tata, ku nan mama, dus diferente kos positivo. Ya, ke men bosan ta focus fuera riba e mucha su desaroyo, ya, su edukashon, tambe e famia manera nos ta komprendé. Korekto, pasobra e famia ta keda e base. Ban bisa hopi di e muchanan ku nos ta enkontrá, ban bisa dor ku talves e tata no t'ei, e mama so t'ei, anto e mama tin ku traha un, dos trabou. Wow. En bes di mucha bai riba kaya, nos tin un programa speshal pa nan, pa ya nan por ta aktivamente bezig. Anto despues di esei nan por bai kas i asina nan tin un dia produktivo. Sí, anto mi ta maginá mi no, ruman Barsi, ku e mama por ta trankil, pasobra e sa unda e yu ta. Sí, e yu ta den bon man. Korekto, Nos bo ta tin mak tres mei trabou, ta muchanan wega. ora ora e ban bisa e after school academy kaba, nan no ke bai kas, nan ke keda paso nan sa nan nan ta hasi nan kosnan ban bisa arte, deporte, tin hende ta dediká hopi amor i atenshon na nan, dus nan ta sinti nan mes na kas. Sí, i nan ta sinti nan mes bon bezig tambe. Korekto. Sí, amen. Awendia hopi hende ta bisa, Tremendo. Ai no, difísil pa traha ku mucha. E muchanan djawendia mi por ku nan. Mi no tin e pasenshi òf forsa. Di unda e amor asina grandi pa ku hóbennan a nase i kuantu aña Jared mes tin? Ami mes tin 36 aña, otro luna ku Dios ke lo mi hasi 37 aña. Aleluya. E amor i e pasenshi, ban bisa, ya, e ta algu ku ta bin di famia. Danki na Dios, semper nos tabata bezig aktivamente ku proyektonan soshal den bario, na iglesia. Dus asina m'a kuminsá ku esei for di yòn, anto m'a keda sigui hasi esaki pasobra bo ta mira un gran satisfakshon ora e hóbennan ta desaroyá, tin hopi kos positivo ta tuma lugá. Anto bo tambe ke ta forma parti di esei, bo ke duna bek na bo komunidat, no? Anto bo ta hemene mas smak, no, pa bo sigui. Korekto. Bo san ta hopi feedback. Korekto. Ban bisa ora e hóbennan mes topa bo riba kaya aki par di aña, nan mes ta bin seka bo, Ey, danki tio, mi ta kòrda dia nos a bai tal i tal kaminda òf danki ku tio tabata tei pa mi, semper a sopòrt mi. Hopi di e muchanan ku ta bin seka nos, nan ta sinti falta tambe di un vaderfiguur. Awel si. Si, no? Si. Wow. Anto netamente nos a titula e programa aki tambe Tata Positivo. Ke men nos kier trese tur kos ku ta positivo relashoná ku tata. P'esei nos a invitá Gerrit tambe awe mainta. Gerrit, nos a komand'é bosan ta hasi hopi aktividat ku tatanan so òf ku e muchanan. Splika nos ke bosan Korekto, ta bezig korekto. kuné. Laga mi pone asina aki. Ban bisa en konekshon ku e siman di Dia di Tata, Mane serka nos, mañan ku Dios ke, riba djasabra, parti atardi, di kuator pa shetor, nos ta bai tin algu speshal pa e tatanan. Ki ta bai pasa? Mane serka nos, nan a organisá un atardi diferente di spèl, diferente kos ku nan ta bai hasi leuk, kompetensia tata ku yu kontra e otro tata ku yu, anto asina nan por gana premio. Anto esaki e muchanan ta kontentu ora nan tata ta partisipá huntu ku nan, nan por krea nan momentunan inolvidabel. Ya, sí, pasobra e nan tata ta héroe, no? Korekto, nan ta mira e tata komo un héroe. Ban bisa talves e tata por ta drùk, pero tòg hopi tata ta traha tempu pa tei presente. Esei ta keda hopi great pa mira. Ya, anto mi ta maginá mi nan ta mira otro tatanan Anto ku nan por haña tambe e bon ehèmpel, no? Pa tambe sigui ku e trabou pa ku e yunan, e dedikashon, e tempu, manera Jared a bisa, e ta hopi importante. Korekto, ta hopi importante pa un tata tei den e bida di e yu. Sí. E ta probá ku ora e tata no tei, tin mas tantu chèns ku e yu por kai den kosnan negativo. Korekto. Sí, manera ta bisa, mas tan, no ta nesesario, pero e chèns ta bèrdat Mas grandi. mas grandi, Mas sí. grandi, sí. Lokual ku nos ta mira tambe. Ta asina ku Jared mes ta tata di, manera ruman Barsi a bisa, di dos yu muhé i tambe dos yu muhé mas di kriansa. Kiko Jared por bisa nos di e edatnan di e yunan aki i splika nos Komo tata hóben, kon abo ta pensa e mihó forma pa eduká e muchanan aki? Ok, mi ta kuminsá ku e edat di e prinsesanan, dos aña, shete aña, dies aña i diesun aña. Laga mi nota nan. Dos aña. aña, shete aña, dies aña i diesun aña di edat. Sí. Un ta wega. Lo. No, eh, mashor mi ta sinta pensa kinan. Bo sa, bo ta haña aktualmente hopi kaso kaminda ta lanta yunan sin konosé nan tata, ya, òf ku tata bandoná nan, ku tata no ta kria e yunan. Anto tin mene un repudio den nos komunidat pa tipo di kasonan asina i bo ta haña tambe serka hopi damasnan ku ta lamentá, ya, ku ta laga nos bisa mal kontentu, ya, ku e kasonan, ya, tantísimo kasonan den nos komunidat kaminda tin masha hopi tatanan, ya, ku no ta kria nan yunan, ku no tin atenshon pa nan yunan, ku ta traha yu bira bai, tin ta hasié asta a propósito, gewoon mi tin gana di traha un yu ke mucha ei, nan ta bisa, ma tende un hende bisa esei, mi tin gana di traha un yu ke mucha ei, pero bo no ta traha, bo no ta hasi nada, bo no tin, anto gewoon traha un yu, anto bira longo bai laga e muhé ke yu. Ya. Pero awe meinta nos kere pone spotlight, ya, riba e otro banda, pone énfasis riba e otro banda dje medalia. Korekto. Un medalia tin dos banda. Akinan nos tin un tata, ya, e ta hóben, anto un un kabayero, si, señor Gerald Today, kende ta tata di dos yu legítimo di su mes sanger. Ku su señora. Anto e señora e rekonosé ku dos yu. Anto el a tuma e dos yunan komo su yunan. Anto nos tin e e privilegio di a konosé djaserka andando ku su yunan pa barios aña kaba. Sí, tur kuater huntu. Ku tur kuater yunan huntu, ya. Señor Gerrit ta traha ta un simpel Trahadó humilde, ya, ku ta traha lucha duru, ya, tuma bijjob, hasi mas ku dos, tres trabou pa e por kria su yunan, kria su señora i kria su yu i kriansanan. Sí. Ya, dikon nos ta trese parti aki dilanti? Pa nos ilustrá ku no ta tur tata ta malu. No. No ta tur tata ta malu. Ya. E kaso di señor Jerry Today ta demostrá ya ampliamente ku tin hòmbernan di karakter ainda Responsabel. responsabel Sí. den nos komunidat, hòmbernan ku amor, hòmbernan ku ta stima mucha, hòmbernan ku ke sakuman pa mucha. Ya, hombernan ku ta Ami ta pone asina aki. sacrifica pa mucha. No ta un tata pa nomber, pero ta un tata di curason. Tremendo. Mi ke Sí. staba mir'é riba Facebook a mi Correcto. interrupted. Sí, sí, Jared Today tambe tin costumber ta diariamente por ta hasi seis palabranan positivo riba Facebook. Correcto, ban bisa inspiracion drenta. Diariamente mi gusta kompartí esakinan riba mi página di Facebook kual ta Jared Today Hasi Kos Positivo Ta Na Moda. Esaki ta pa motivá, inspirá kada un persona ku por ta pasando den kualke sirkunstansia, kualke kos, pa sa ku semper ban bisa tin un solushon. Solo ta sali pa nos tur, semper tene fe, keda kere den Dios, e no ta laga bo na kaya. Amen, amen, amen. Señor today, nos a tende hopi bia ku nan ta bisa, ami, un homber ta bisa, ami no, mi ta kria yu di yu hende. Ya, un style di machismo, mi ta kria yu di yu hende. Ya, ami ta bisa lubidando ku den bida tur hende por haña drawback. Ya. Ya, tur hende por haña drawback. Ya, tin bia un ta abo a busk'é. Ya ti bia bo ta haña bo den un kos ku bo no ta ke. Awor mi ta para ketu. Dikon si apseta e señora? Ya? Anto, lokual ku ta pertenesé na e señora no? Sí. Sí. Bo ke pasa dushi sí. Sí. Tambe. Pasha dushi sí. Bo pero e lasternan si no. Awel si. Bo hopi Anto kriando yunan laga nos bisa ku no ta di bo, laga nos pone asina, ki bo por bisa nos di esei? E ta un karga, e ta un peso, e ta un satisfakshon? Ok. Kon, ki bo ta sinti? Bo a bisa kada hende hòmber ta diferente. Si. Ami for di yòn mi tambe a bisa òf pensa nunka lo mi ke tin un señora ku tin yu kaba. Ya. Pero wak mi awe, mi tambe pasa den. Pero tòg ku tempu bo mes ta aseptá. Bo a misa ku e amor, ku pasienshi ku eseinan, bo ta trata nan manera bo mes yu. Anto bo tambe ta haña bèk. Dus Ki bo ta haña bèk? Bo ta haña e amor, bo ta haña e kariño bèk. Seka e yunan? Seka e yunan. Seka e mama tambe? Korekto. Dor ku bo ke pa nan bai bon den bida, souiso bo ta wak pa nan tambe. Ya. Dus ban bisa eigenlijk si bo drenta ku un señora ku tin yu kaba, esei tambe ta parti di e pakete. Bèrdat. E ta un Un pa parti, pakete. e ta un parti di e pakete. Ban bisa Ya. si si bo ta ku un persona, ban bisa si tur kos bai bon, si ta boluntat di Dios, ta pa semper bo san ta keda. Si. Dus e yunan tambe ta ei. Ya. Sí, pasobra Yunan pa semper. Korekto. E ta bira un parti di e famia. Ya. Anto eri automaticamente, claro, cada mucha ban bisa tin nan edad, nan etapa ke eseinan. Nan karakter. Nan karakter, dus cada tambe ta diferente. O, laga nos bisa, bo ta un hoben, ya, bo tabata liber, ya, sin yun yu, bo a topa ku un señora, bo a namorá di dje, anto awor resulta ku e señora tin dos yu, Anto ku abo no tin yu. Ainda. Ainda, bo no ta tin yu ora bo a drenta ku e señora. No. Ya, e señora sí ta tin dos yu. Korekto. Pero apesar di esei, bo a disidí, apesar ku bo ta tin pensá den bo mes ku nunka lo mi drenta ku un muhé ku tin yu kaba, ya, anto ku bo derecho, pasobra abo no tin yu. Wel, awor Bo ke. por ta tin un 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 skone lei, lista Blanco limpio asina aki, ya bisa ok mi ta bai wak cueste lo que cueste un un dama cu tampoco no tin yu pa mi cuminsa cu. Corecto. Sí, sí. Pero kico a pasa cu ba a A tuma cambia? e decision ei toch? Wak, Sí. ban bisa den bida nada ta pasa por nada. Ok. Ban bisa ya, mi ta kere pa amor. Amor. Pa amor. Ok. Esei ta e palabra. Wow. Sí. Amor. Sí. No tin un otro palabra ku mi por usa awor aki, dus pa amor. Ban bisa, den bida nada ta pasa por nada. Kada kos ku bo ta mak mei, bo ta siña for di dje tambe. Anto awor aki na 2024 mi por bisa mi ta orguyoso di tur e kuater yunan. Sí. Kiko Anto ta amor den bo kaso, den e kaso aki spesifikamente? Ok, ban bisa, den mi kaso spesifikamente mi por bisa, ban bisa nos por a, nos ta, laga mi pone asina aki, ku tempu bo ta kòmbersá, bo sa kiko bo ke den bida, si ta algu serio, souiso, bo sa kon? Sí. E amor ta bin, e dedikashon ku tur eseinan. Ok. Ta ora ki nos ta pará na 2024. Ke si bo sa kuminsá kòmbersá promé naturalmente. Korekto, korekto. Anto, bon, bo a bis'é bon. Anto, abo sa ku bo bo ta un hende serio. Bo ta kore stage promé. Sí, bo ta un hende serio, bo tin intenshonnan serio. Korekto, korekto. I bo a bin ripará ku e dama aki e ta kuadra ku bo pensamentunan. Korekto, korekto. Pa futuro, etcetera. I otro pensamentunan. Korekto. Anto, e kos a bai kresiendo. Korekto. E relashon a bai kresiendo di amistat. Korekto. Era bira amor. Korekto. Si? Si. Asina era bai. Si. Korekto. Si. Anto bo Pero ta dia mira. bo wak e promé bia, ki bo a sinti? Of dia e. Kon e amistat a kuminsá? Kon bo a konosé? No, bo a bisa, ya, nos a aserká otro, nos a kuminsá papia ku eseinan. Anto asina e kosnan a kuminsá. Sí. Nos kuminsá sera konosí ku otro. Tiki tiki. Sí, Tiki stap tiki. pa stap. Sí, aha. Dus no ta un kos di awe pa mañan. E ta tuma su tempu. Sí. E Sí, mester no? kushiná poko. Ya. Sí, anto segun Ah, e ok. stap pa stap, sí, anto mi ta maginá segun e stap pa stap, bo ta keda konesé mas tantu. Laga mi pone asina, bo a bisa ora nos a konosé otro keseinan, ora nos a kuminsá tuma e kosnan serio, ora mi a konosé yunan, ami no tin yu, tabata tin yu ainda. No. Pero ku tempu eseinan a bira mi promé yunan. Ay bunita bisa. Sí, no? Sí. Fei trempan. Korekto. Nice. Sí. Anto asina e amor pa e yunan ku e señora tambe ta krese, pero awor ke si nos ta papia dirèkt pa e yunan, tambe el a krese. Dus nan sa mi tei pa nan den bon i malu, mi ta konsehá nan, mi ta yuda nan kosnan di skol, etsetera, etsetera. Anto kon nan ta yama Jared? Papi. Papi. Leuk, hè? Nan stima bo. Nunka m'a bisa nan yama mi papi. Nunka. Esaki di nan kurason ku tempu nan mes a kuminsá yama mi papi keseinan. Sí. Wow. Anto bo ta mira nan Bunita. gewoon manera semper manera ta un fiesta huntu. Semper nan ta kontentu. Sí, semper nan ta kontentu. Kada un di Feliz. yunan tin algu speshal. Aha. Amen, amen, Esei ta amen. bunita Nan, tambe. nan ta yama bo papi. Korekto. Hopi leuk. Anto Jared semper ta manera erop uit Ban hasi kos leuk. Anto awor aki, awor aki awe ta djabierne, mi sa sigur sigur e siman aki nan ta bezig ta hasi kos leuk na skol relashoná ku dia di tata. Dus bo misa djadumingu, mi sa sigur mi ta bai un regalito bunita di nan. Nan ta hasié ku hopi amor tambe. Amen, amen. Nos tin un yamada aki. Nos ta tuma e. Si, hallo, bon dia, yamada, danki pa yama, Dios bendiciona bo. Bon dia ruman Basi, aki ta Yvonne Koense ta papia. Yvonne Koense. Yvonne Koense. Mòru mòru. Bon dia rumannan, ruman Gerda, bo ta orguyoso di bo yu, di bo prensje no, e ta un testimonio grandi, pasobra e e testimonio ke ta duna, e ta duna un forsa, Un amor pa tur otro hendenan ku ta frei, ku konosé otro. Manera, por ehèmpel, mi yu hòmber mes a konosé un señora ku un beibi na su man, ku e mucha hòmber a dun'é un yu, anto bai, anto kibra kuné. Pero gloria na Dios, mi yu a kasa kuné, anto tuma e yu komo su yu, anto Dios a bendishoná mi yu tambe ku un yu hòmber. Anto awor aki e yu tin diesocho aña, e yu mas grandi, esun ku el a adoptá. Anto e ta un bendishon grandi pasobra e ta un maestro, anto e ta tra, e ta kria e famianan tambe. Asina mester ta. Gerrit, sigui padilanti, nos ta orguyoso di bo. Un felis dia di tata, anto ruman Basi tambe un felis dia di tata. Hopi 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 bendishon. Tur danki. kos bon ruman Mi ta Danki. aprecia. Hopi hopi danki. Amen. Bendishon. Hopi bonita. Un felis dia di tata pa bo kasá tambe. Sí, amen. Awe meinta. Amen. Sí, ruman Yvonne Kunze. Un hende yen di amor, Yvonne Kunze. Sigur, Wow, sigur. nos stim'é. Nos kier deseá su flamante esposo tambe un felis dia di tata. Sigur, sigur. Sí. Esaki ta mas ehèmpel ku ta bin dilanti ku tin Tata ku ta diferente, ku tin bon tata, ku tin tata positivo, ku tin tatanan aktivo den bida di nan yunan. Amen, anto. Bo sa awor ki, si Gerda? No, mi tin un kos pa e ta dar, papia numa. Si, awor ki mi ta pensa ku e grupo di e tatanan di amor, tatanan responsabel, ya ta mas grandi Ku e grupo di tatanan ku no ta kria nan yunan? Ki bo ta pensa? Eigenlijk ban bisa awor aki ku nos ta den e luna di Dia di Tata, mi ta mira diferente kos ta bin dilanti. Pero ban bisa ora juli dal aden, augustus, september, no lubida riba nos tatanan si. Ya, ya. Keda apresiá nan porque men duna nan balor. Korekto. Ban bisa keda stimulá nan. Duna nan chèns pa bin dilanti i representá e parti bon tambe. Ok. Pasobra bèrdat hopi bia bo ta tende kosnan di tata pero. Negativo, no? Korekto. Sí. Dus awor ku nos ta den e luna di Dia di Tata, bo ta mira diferente kos bunita, pero asina nos tin ku keda hasi. Bèrdat. Anto bo ta mira kon, ya, e kos ta bai desaroyá n'e banda bon. Sí, ke men tres pone nan den zonnetje, manera. Den spotlight. Spotlight, korekto. Tin masha tantu hende hòmber na Kòrsou. Nan ta nan ta bisa ku tin mas tantu hende muhé bunita, pero di tur hende hòmbernan ei mester tin algu bon den nan, dus e tatanan. Sí. Bo ta kere ku e mal tatanan ta nan ta mas tantu ku e bon tatanan? Bo sa, ya, ora mi ta mira, mi ta mira. Hopi tata ku ta bon tata tambe, bo sa. Hopi tata ku ta responsabel. Ku ta kria nan yunan, kria nan kasá, Ami por bisa. mantené, mantené nan kas. En general tin hopi bon tata, pero den e proyektonan ku ami ta mas ligá kuné, tòg hopi di e tatanan no t'ei presente den bida di nan yunan. Oh. Anto meneer bo bisa ei. E ora ei nos mester duna loke nos por hasi, bo a bisa ami ta hasi a base di e proyekto di e fundashon ku nos ta trata tòg, por ehèmpel manera mayan den práktika nos tin aktividat pa e tatanan huntu ku nan yunan. Gerald, bo ta bo ta sinti bo felis kriando bo yunan i yunan di otro hende? Sigur, sigur. Sí, bo ta Sigur, mir'é sigur. den dje, sí. Sí. Den pasado mi a yega entrevistá vários tata. Anto mi a titul'é Tata den Spotlight. Ya. Diferente di e tatanan aki, tur ta stima nan yu, tur ta diferente, maske nan por ta drùk, pero tòg nan ke tei den bida di nan yu. Sí, sí. Bo ta haña e konsepto di Asuntu di mi ta kria, mi no ta kria yu di otro hende. Bo ta haña e konsepto ei, ya, e forma di mir'é òf e forma di ekspres'é ke kos ei e ta kuadra. Pasobra, wak, bo por bisa, bo por wak den un sistema, ya, yunan di otro hende, pero ami lo bisa, no wak e asuntu di yunan di otro hende, wak ku mi ta kria un otro ser humano. Mi ta yuda abli. Esei ta algu sumamente bon si bo ta dispuesto pa hasi, pero algu ku mi ta mak mei ku ta dal duru ta ora e tata ke t'ei den bida di nan yunan, pero e mamanan no ta laga nan. Ja. Esei tambe ta pasa hopi. Sí. Ta kon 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 esei ta splika nos mas di esei. Por ehèmpel, un pareha nan a laga otro. Sí. Pero nan tin yu huntu ku otro. Aha. Anto ki ta pasa? Por ta e pareha nobo haña un otro persona, anto eri talves e mama no ta kontento ku esaki. En bes ku e mama ku e tata ta trata na kòmbersá pa wak kon ta sigui Pa futuro, pa kosnan di nan yu, nan ta straf e yu. Net e palabra i m'a pensa, nan ta un sort E di yu ta bira straf e ta, víktima. Korekto. sí. Por ehèmpel, awor aki ta bai ta dia di tata. Juan, nos tin un yamada Oké. aki. Sí. Hallo, bon dia. Yamada, Dios bendishoná bo. Danki pa yama. Señores, bon dia. Laga mi bisa asina. Sí, bon dia. Mi ta tende bosonan ta papia di bon tata i mal tata. Mi tin un problema ku e dos nòmbernan ei paso no ta eksistí bon tata i ni no ta eksistí mal tata. Ta eksistí hende hòmber kiko el a haña i kiko e no a haña. Loke un hende, i no no hende hòmber so, un hende, humanidat den su totalidat, loke e no tin e no por duna. Un un hende ku no haña amor no por duna amor, e no sa kiko ta amor. Un hende ku a haña amor no por chikitu te na momento ke bira ke ta kla pa buska un galiña pa tira bisti riba dje, ta e ta yen di amor pa duna te pa parti. Pues e e e ta un topiko eigenlijk den banda di asuntu di sea tata si of no, pero e ta un un asuntu hopi kompliká, laga mi bisa asina, pa papia riba dje pasobra mi por duna hopi ehèmpel. Pasobra tin bia, mi ta purba ta mas kòrtiku, ya bo sa un programa ta sigui. Tin bia e motibu ku e hende hòmber ta asina ta pa falta di e hende muhé mes. Por ehèmpel, si semper mi a bisa mi yu hòmber un ta yora, Anto ora e ta kasá ku yega momento e yora e para e no ta yora paso hòmber no ta yora òf e mucha hòmber ku ora e sali e ta djis bisa su mama mi ta bai bin mama di bis'é bon kòrda bin kas trempan anto e mucha muhé si no tin mag pasobra e mester un chaparon òf unda bo ta bai ku ke bo ta bai ki ora bo ta bin ku shen pregunta promé ke tin mag di bai e mucha hòmber ei ora e ta kasá si su kasá puntr'é unda e ta bai. Bo ta komprendé ku e ta kuminsá pensa, Epa, ta ke esaki? Ani mi mama no tabata puntra mi unda mi ta bai. Dus mi ta spera boso ta komprendé kiko mi ke men ku. Ja. Hende malu Sí. òf hende bon, Sí. ta loke bo tin bo por duna, loke bo no tin Ja. bo no por duna. Bon, danki Yes. mi ta tira mucha. Sí, Sí. sí, sí, claro, e tin Sí. rason. Sí, masha masha danki pa a interverí, a partisipá. E ta hopi interesante. Sigur, bo ta mira kon profundo e tópiko E aki tópiko ta, ta hopi bèrdat? profundo. Nos ke men di, ami ora mi ta papia di bon tata i mal tata, mi ke men di ku un hende ku mi no a menshoná awor, por ehèmpel, no, era wak e mucha muhé, era like, mi ta bai traha un yu ku e mucha ei, ker desir A propósito, e sa kaba ku e no ta bai keda kuné, e tin intenshon di kasa kuné, e tin intenshon di kria e yu, etsetera. Ya? Anto, esei por ta debí tambe na su background, Klaro, ya? klaro, klaro. E edukashon ku el a haña na kas, etsetera, Sí. ta duna e meneer rason, Sí. ya? Pero mi ta pensa awor aki ku e Kada persona, kabayero ku ta skuchando ta husga pa su mes Korekto. ku e ta aktuando korekto si òf nò. Sí. Ya, ku Anto. e ta un bon tata, ya, ker desir ku e ta hasiendo lokual ku e ta hasi ei ku e yunan ku e ta hasiendo bon, ya, ke di dor di keda sin kria nan, ya. Anto, esei ta un akto robes. Anto, dor di e akto ei, manera bo ta bisa, e kabayero mes por husga, Sí. pasobra e ta mira e, e por mira e frutanan. Sí. Sí. So, awe meinta, kada persona husga pa su mes a base di lokual Señor today ta bisa di trese dilanti. Nos a trese dilanti un su kaso kaminda e ta asta Drenta ku un dama, ya, ku tin dos yu kaba, siendo ku e mes ta soltero sin yu, ya, e e no ta tuma esei na kuenta, mene tin sierto hende ta tuma esei na kuenta, ya, bisa, no, mi no ta bai drenta ku e muhé pasobra e muhé tin dos yu kaba, pero kisas si bo ta bai hasi dushi kuné si, pero e parti enanan no, anto. Pa mustra ku e kos ei yuda un otro persona ku bo ta stima, ya, no ta un bèrgwensa, ya, pa mi kana ku e muchanan, anto pa mi, laga nos bisa, kria nan, kria e muchanan. E ta un amor sin kondishon. Incondicionalmente. Laga nos P'esei bisa asina. na promé lugá no wak nan komo yu di otro hende, pero wak nan mira dos ser humano ku mester di yudansa. Anto manera el a bisa, fecha e momento ya nan a bira su yu kaba. Ta un mens, un kebeko, un estado mental e ta, kon nan ta mira e kos. Ora nan mira dos yu, mira, ey, wak dos mucha prenda, anto mi konosé muchanan. Ma se reconoce ki muchanan ta dos prenda, dos princesa, dos mucha masha inteligente, muchanan ka destaca na scol, muchanan ka bay com a bay entrevista pasa dia cu gobernador como esun miyo di klas. Cu prome minister. Si, si, prome minister y gobernador. Correcto. Ta tin un asunto tambe cu uno por a pasa un dia cu periodistanan. Periodista pa un dia. Sí. Periodista pa un dia. Leuk, hè? Ta tin un proyecto Cu di. prome minister. Correcto. Era pasa henter dia seca Correcto, Na scoge correcto. e yu Sí. di criansa di Sí. bo, na scogele, Aha. eligie na scol pa e splica nos e El a cos ei. haña henter un rondleiding na parlamento, caminda prome minister ta sinta, dus esaki ta na Aruba, hè? Sí. Dus kon e ta funshoná, e sala, e telefon kòrá, masha leuk mes. Plus nan por hasi pregunta manera nan ta periodista den e konferensia di prensa di mucha. Interesante, Na no? final nan por a saka potret, nan haña un regalito, dus algu ku nunka mas e ta bai lubidá. Anto pa finalisá e proyekto nan a hasié na Tele Aruba. Tur e muchanan ku nan a haña chèns pa haña e rondleiding tur por a bin huntu, atrobe nan a siña kosnan nobo, nan haña un regalito nobo, dus ta un eksperensia ku nunka e mucha ta bai lubidá. Asha Ker desir, bonita. abo nunka ora bo a drenta ku e señora ku bo a tuma e yunan komo bo yunan di kriansa, ya, nunka bo por pensa ku Laga nos bisa aki kuater sinku aña e mucha aki lo wòrdu elegí pa bai pasa un dia kompleto ku prome minister e por. ta un periodista pa un dia, hasi Korekto. kuantu pregunta No, mi te nunka mi hasi por a un imaginá rondleiding. esaki. Nunka mi por a imaginá esaki. Mi yu muhé. Kisas bo mes no haña oportunidat ei. Korekto. Mi tampoko. Korekto. Bo komprendé? Bo komprendé? E ta un eksperensia nobo, eh. Juist, es decir, laga nos no balotá e muchanan i balotá e situashon, pensa negativo, no, mi no ta bai drenta di mi. Loke a tin kos bon ta warda bo na kaminda, bendishon ta warda bo na Amèn, kaminda. amèn. Sí. Pues a Jared, algo un tiki sensibel mi kier a trece toch dilanti, no? Abo a perde bo tata cu binticinco aña di edad. Kico bo por bisa e hobennan cu awe di un of otro motibo no tin nan tata mas? Loke mi por bisa ta e cos cu por duna bo forsa ta corda e momentonan bon. Tur e kosnan bon ku el a hasi pa bo, e konsehonan bon ku el a duna bo, pa abo por aplik'é den bo bida. Apliká den esaki den bo bida di bo yunan. Pa bo sigui padilanti. Bai un Korekto. bon edukashon siga bo tata, un bon Korekto. ehèmpel. Sí. Sí. Dus t'eseinan pa hasi bo fuerte pa mañan. I ku yudansa di Dios. Korekto, Sí. korekto. Sí. Bo ta keda kòrda tur e tipnan Ku bo tata duna bo Sí, e, defuntu. e, e kosnan balioso, no? E kosnan balioso, Sí, sí. Korekto. Sí. Sí. Jerry ta un hóben awor aki di trinta 36 aña. seis aña. E ta un hóben ku nunka ta tin eigenlijk plaser pa bai fiesta, ya? Dal drinks, ku, bo mes splika nos. Huma sigaria. Sí. Ya, ban bisa mi tin 36 aña. Kada hoben ta diferente, pero Sí. pa ami asina ki ya, bo tin ku konosé mi, aseptá mi asina. Mi no tin renchi orea, mi no tin tatu, keseinan. Otro si tin, mi ta respetá esnan ku tin, pero ami ta asina mi ta. Bo ta, bo ta mene bo ta tambe. Korekto. Sí. Yu no por kambia bo. Korekto. I bo señora tambe ta apsetá bo asina. Sí, Mi ta un per- bunita. mi ta un persona, mi gusta motivá hende, mi gusta hende motivá mi bèk tambe. Esei ta un dushi energia. Amen. Ya. Kuminsá bo dia ku kosnan alegre. Ban bisa bo ta kuminsá ku e kosnan di Dios, bo ta dal bo alabansa, dal bo orashon. Kuminsá bo dia bon. Kumins'é Ya. na orashon, kab'é na orashon, anto ya. Tur kos ta bai bon. Hendenan positivo rònt di bo, hendenan eksitoso, nada mas dushi. Sí. Bunita, Bunita, bunita. bunita. M'a gusta Bunita. e palabra. Sí. Kuminsá ku orashon, anto ki bo Kab'é bisa? ku orashon, Kab'é ku anto amo orashon. bisa e ora tur kos ta bai bo bon. Tur kos ta E ta bai bon. rima, e ta rima. Masha bunita. Sí. Mira kon un hende, ke men di, ke men ta importá edat, no? Komo bo siña for di hoben, no? Sí. Sí, e ta bunita. Awe mi hende nan siña hopi fe di Gerrit. Sigur. I e motibu, e direkshon ku ami ke bai ta pa nos oyente pa Gerrit por ta un inspiracion pa nos hobennan y pa nos comunidad en general, ya, pa tur hende, tanto pa damas y cabayero, ya, pa si tin damasnan y tin cu ta pensa cu Hende hòmber ta, tur hende hòmber ta malu, hende hòmber ta sinbèrgwensa, hende hòmber ta charlatan, etsetera. Sí, laga mi pone derbei hopi bia. Lubida esei, no ta tur hòmber ta Sí, asina. i vooral dor ku hende muhé tin ora bo pasa den mal eksperensia. Sí, Anto pero no nan ta generalisá. Juist, juist, No korekto. generalisá, pasobra mi tin a tòg Gerrit ta unu ku ta sakrifiká tra dos tres trabou pa e por kria su yunan i kria yu di kriansa. Loke ta leuk Di dus. kria su señora tambe. Sigur. Loke ta leuk of bunita ku mi a eksperensiá den e trabou ku mi ta hasi aki años komo boluntario pa Child First Foundation, Sí. tin kasonan kaminda e tatanan no tabata tei presente. Anto ki ta pasa? E yunan ta lanta ku rabia. Pero Sí, no? riba e kaminda, riba e ruta, nos a hasi sierto kosnan, ban bisa. Moveshonnan. Moveshonnan ku nos a pone nan sinta huntu. Dus ban bisa enkuentronan stap pa stap. Hopi bon. Ku asina e tata ku e yu su relashon por a kuminsá mehorá, nan por a kuminsá pasa tempu bèk ku otro, anto asina drenta den otro su bida. Amen. Ta algu ku nos fundashon tambe ta hasi. Sí. Ta kosnan ku nos no ta pone riba social media òf kos ku nos ta bisa fásil, pero esaki tambe ta algu ku nos ta hasi. Anto Papiando na di. kua pais mas bo san ta hasiel e? Oké, ban bisa e base ta na Kòrsou, pero nos ta hopi aktivamente bezig tambe na Aruba, Colombia i Sí? Boneiru. Ai, Korekto. leuk! Kon un persona ku ta skucha awor ta bisa, Mi tin gana di sa mas di Child Child First Foundation, ya? Ok. Kisas riba media. Mi kier a invitá tur e personanan ku ta skuchando awor aki, bosan por sigui nos atrabes di nos página di Facebook, e ta Child First Foundation. Anto ban bisa si ta deseá kualke mas informashon, bo por manda nos un mensahe òf bo por yama nos na 737 72 12. Un bia mas, 737 72 12. 737 72. 12. 72 12. Korekto. 737 72 12. Nos ta hasi diferente proyektonan soshal, ban bisa den Buena Vista, otro partinan di Kòrsou tambe. Ban bisa kada aña nos tin manera un kaminata, a base di esaki nos ta haña fondo pa nos por sigui hasi trabou pa nos hóbennan den nos komunidat akinan na Kòrsou. Si tin un un mayor ku tin un yu, anto laga nos bisa e tin ku traha, e yu ya ta keda kas su so, etcetera, e mayor ta preokupá p'e situashon. Nos tin, ok, nos tin un solushon, si e yu ta entre kuater pa 12 aña, nos por ofresé ku e por bishitá nos After School Academy na Buena Vista. Djis tuma kontakto ku nos, anto nos ta tuma kontakto bèk, asina nos por interkambiá i make it happen. Tremendo, tremendo, tremendo. Tur hende bon bini? Korekto, tur hende ta bon bini. Loke ta great di e proyekto ta Nos suma ta sumamente abou. Mi por tribi bisa nos a kuminsá ku solamente 25 florin pa luna. E mucha ta haña kuminda kayente. Tur dia? Tur dia, di djaluna pa djabièrnè. Hopi bon. Anto asina, esei ta ta un style pa tòg yuda bèk e mayornan ku no tin trabou, ke eseinan. Anto awor aki, kiko nos a hasi? Awor aki nos rekesito ta ta presente den bida di bo yu. Dus si tin sierto proyekto, si bo por, join nos. Ya bo yu tambe ta mak mee e proseso hunto ku bo. Hopi bon, ke men tur hende ta involkrá. Na su manera ke por. Por ta un mama no tin trabou, pero e por traha pasapalu. Ora nos tin proyektonan manera por ehèmpel mañan di tata, nos ta laga e mama aki traha e pasapalunan pa nos. Anto nos ta dun'é algu. Ya, Bon, no? ta pag'el. Sí. Hopi bon. Dus asina ban bisa na e After School Academy, si nos mester un mantenshon pa algu, un meneer ku ta laser, nos no ta bai sek un kompania di laser. Si nos sa si e tata mes ta laser, te tata ta haña job. Tremendo. Dus ta kosnan ku nos ta hasi den práktiko. E tin, e ta prioridat. Asina bo ta yuda, Sí. tur presidente ta Nos ta yuda traha e un, totalidat, sí, no? nos ta E traha un pakete. database di nos mayornan Ku énfasis riba e tata, kiko ta nan background, si ta e persona ei ta esun ideal, ta e nos ta duna e prioridat. Hopi bon. Ya. Tremendo, no? Sí. Sí. I nos ta asina aki, kerido oyente, nos a yega na fin di bo programa Awe Meinta Nos Ke Sa. Awe Meinta nos tin e dinámiko hóben ejemplar Tata di famia di kuater yu, dos yu legítimo, dos yu di kriansa, ya, a tuma riba su enkargo pa kria nan. E ta sumamente felis ku e muchanan. E muchanan ta yam'é papi, nan nunka na faya yam'é na su nòmber, ya, pasobra e ta sali di kurason, ya, pa nan. Bo ta, bo por bisa nos nan ta konsiderá bo nan tata, ya? Esei ta bèrdat. P'esei mi ta bolbe bisa, no ta un tata pa nòmber, pero ta un tata di kurason. Ta manera mucha den no sa otro sino ku abo ta nos tata. Sí, pero e bunita ta nan sa ku Gerrit no ta su Nan Ta nan tata. tata, pero tòg nan tambe a apsept'ele komo nan tata. E trato a E pone. sí, Korekto, amèn, e korekto. amor. E trato e Sí. amor a Korekto. pone ku, Sí. wow, esaki ta mi tata. Nan tambe ta orguyoso di nan tata. Orguyoso, nan ta orguyoso di mi, ami ta orguyoso di nan. Amèn. Skol ta bai bon, ban bisa, dus Sí. sobrá konan, komportashonnan, dus ta algu, un eksperensia ku bo ta pasa den bida ta algu bunita ku bo por mak mee. Bo ta felis ku nan? Sigur sigur. Nos ta mira. Dus mi ta keda pendiente pa mi regalo di nan djadumingu. Sigur sigur. Sigur sigur bo ta bo ta haña bo regalo. Si. Bo tin sigur. Sigur. Wowo será. Aha. Blindelings bo sa bo ta haña bo regalo. Dus awor aki nan ta na skol nan ta bezig ta traha riba esaki sigur. Dushi dushi dushi. I asina aki nos yega na fin di bo programa. Si. Nos ke sa tabata Nos invitado di honor awe meinta ta señor Gerrit Today, cu por cierto ta yu di nos kerida si presentadora Gerda Today, si su prome yu, su preti wowo, ta tur ta su preti wowo, ya. Si. Pero Gerrit ta e yu mayo. Si. Si. Anto mi ke ama Gerrit publicamente ora ki danki con pasobra e yu mas chikitu Nan ta diferenshá shete aña, pero semper el a pas op riba e yu. Anto ora ku nan a pèrdè nan tata, el a mes mi no pidié riba su mes, e tabata kuida e yu mas chikitu aun mas mihó, e mes tabata sòri hib'é skol, asina dus ku kita un las tambe for di mi. Amen. Gerrit, un hoben ejemplar, hopi bendishoná, ta kere den Dios tambe? Sigur, sigur. Jesucristo ta bo Salbador? Sin Dios nos no ta nada. Jesucristo ta bo Salbador? Sigur, sigur. Amen. Amen. Asina ki, kerido oyente, tabata un otro presentacion di Nos Ke Sa, presenta pa Gerda Today y bo sirbidor awe meinta, Angel Barzi. Hunto cu nos ta tin e Hoben dinámiko, apresiable hoben dinámiko, señor Gerrit. Nan nos bisa bon mucha today. Sí, meskos ku su mama, nan bisa appel valt niet ver van de boom. Ja. Ta gradisí Dios p'esei grandemente. Nos stima bo yu. Hopi hopi anto Ora ku mi ta hasi orashon p'e, ya, e otro tambe su tin su orashon apart, pero esaki mi ta bisa e pastor. E pastor. Si. Asina bo ta bisa Dios. Si, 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 asina mi ta bisa, asina, si, pasobra eigenlijk for di chikitu el a haña un profesia ku e lo bai proklama e palabra di Dios. Anto mi ta mirando e tambe, pero den su forma, ya, e tambe ta skibi poesia. Ya, di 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 Señor ku dus semper ku e mensahe di Dios e ta post tur dia riba Facebook, dus su forma di ser e pastor. Amen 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 Hey Jerry tin ku bai debí Masha na. danki pa tur kos Señor. Mi ta aprecia e invitacion y nos ta keda pendiente pa un otro ocasion atrobe. Sigur sigur Jerry masha masha danki bo ta bon bini. Dushi weekend pa tur nos oyentenan. Feliz dia tata. Sigur. Feliz dia. Enjoy e djadumingo. Amen amen asina ki kerido rumannan nos yega na fin awor si di bo programa nos ke sa y mesora nos ta pasa pa e programa di mas gusta den e mundo di medicina natural Medico misionero bio naturista. Maske bida bira duru, maske tempu a bira skur. Maske pueblo ta lamenta, no perde speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda i e nubia disparse. Maske a dokter a baha kabes, no perde speransa. No perde speransa. paz y amor den bo cas. Ta parce cu bon ta logra mas. Ta desapuntoso a keda atras. No perde speransa. No perde speransa. Pasobra leu aya. Un luz ta acerca. No perde speransa. Ni maske con kibra. Bo curason por ta. No perde speransa. Pasobra otronan. Ya a entrega. No perde speransa. Prome cu Dios. Duna un palabra. For di boca di hende a sali, cu ya no tin speransa mas. Pero e ultimo palabra, for di boca di Dios e lo bin. No perde speransa, pasobra leu aya, un luz ta acerca. No perde speransa, ni maske con kibra, bo curason por ta. No perde speransa, pasobra otronan, ya a entrega. No perde speransa, prome cu Dios, duna un palabra. No perde Y kerido rumannan, Dios bendiciona boso ricamente. Bo ta sintonisando Radio Delta 92.7 FM y bo ta sintonisando e programa favorito Medico Misionero Bio Naturista. Speransa. Manera ta bon conoci, e programa Medico Misionero Bio Naturista a cuminsa aki na 5 aña pasa, 5 aña pasa, Medico Misionero a cuminsa cu e programa aki na e prome radio, ta Radio Delta. Y e oyente di Radio Delta ta esun cu a fangu ya e programa Medico Misionero, nan a pone nan confiansa den Medico Misionero y nan confiansa bo ta mira a wordo honra, nos a keda persevera, nos ta consistente, constant, si, responsabel y nos a honra boso confiansa y sigui crece ya cu awe Medico Misionero si a un tienda a bira e tienda number 1, e tienda di salud number 1 di Corsou, caminda tin e suplemento di mas alta calidad pa trece salud di nos pueblo bek y pa conserva salud y tambe pa preveni malesa. Y nos ta sumamente contento, manera tur hende sa, nos ta traha si cu Señor Jesus ta nos ehempel, nos tin un relacion cu Señor Jesus constantemente, nos ta haci oracion, di con nos ta bisa esaki, pa un hende no pensa cu ta riba nos mes forsa nos ta haci esaki, of cu nos ta busca fama, ya. Nos no ta busca fama, nos ta duna tur honor y gloria na Señor Jesucristo, ya. Nos ta duna si tur honor na Señor Jesucristo, ya. Pasobra ta e ta nos hefe di trabou, e ta nos guia, e ta nos role model, e ta nos Dios. Anto nos ta sigui patronchi di Jesucristo. E patronchi di Jesucristo ta pa sana tur hende. Bo ta corda tur hende cu a bin cerca dje, el a sana tur. E lama bini, el a bai bek ta cana. E muda bini, el a bai bek ta papia. E leproso a bin. El a wòrdu purifiká, su kueru a bira bini kueru di plèstik, kueru di baby. Ya. E siego a bin, el a bai bèk ta mira, i asta e mortonan a bin kuné, i el a lanta nan fi morto. I asina el a kambia e famia su lágrima den baile. I el a kambia e tristesa den alegria. I esei ta e mishon di Hesus, pa hasi hende felis, hasi hende kontentu, ya, pa sana hende, pasobra e sa ku ora hende ta malu, nan ta tristu, nan ta preokupá, ya. Anto Hesus ke mira nos felis, e ke pa nos ta kontentu, e traha nos pa nos pa felisidat. I bionaturista ta sigui e patronchi aki, nos ta un instrumento den man di Dios, un verlengstuk di Señor Hesus pa trese sanashon den nos nashon i tambe pa kambia tristesa den alegria. Dor di eliminá sufrimentu, eliminá dolornan, ya, i seka lágrimanan, kambia lágrima den baile. I bionaturista a bin ta logrando grandemente, for e kuminsamentu, for e prinsipio, for e diesinku aña pasá, nos a bini ta kosechá éksito den e mishon akinanan, den e ministerio médiko mishonero. Si for di date one nos a kuminsá ta kosechá éksito, si, i no ta nos ta bisa esei, e testimonionan mes ta papia pa nan mes kon hendenan ta haña nan salú. Nos un dje metanan prinsipal ta dor ku nos mama defuntu, ya pa mas ku binti aña defuntu, ya a yega bisa nos di Doló no ta bon a ni pa kachó. I nos a komprondé mesora kiko e ke men, ya, so doló ta kita bo felisidat, ya, un ta bale la pena biba ku doló. I nos ta un hòmber di doló, nos ta un hòmber di sufrimentu, nos a pasa hopi doló, nos a haña hopi herida, ya, nos a haña hopi sla. Anto nos a haña hopi malesa tambe, nos a tin asma fe chikitu, kasi stek muri diferente okashon, bira blou blou, pèrdè rosea, mester supla rosea den boka, den mi boka pa mi keda na bida, ya. Anto mi sa kiko ta malesa, mi a haña diferente malesa ya den mi bida, anto. Ma e diferente accidente tambe, ya. Anto mi ta kere Dios a permiti mi pasa den. Anto na school, fi na school tambe, ta mi tabata e e dokter na school, e medico na school, ya, cu tur mucha ora nan un a bala ranca mia, ranca uña, ya, ta seca mi, nan ta bini, ami tin e ziekenboeg, EHBO, ya. Anto muchanan ku dal abou, haña bolobonchi, kai, raska man, etcetera. Anto ta serka mi nan ta bini i tabata un goso, un plaser pa pone pleister, pone nebacitin, pone tambe penicillin, pone jodium, mercurio. Ya mara verband. Anto tabata un placer mi mester bai wak nan. Ya bisa nan bin tal dia bek pa mi wak kon ta bayendo ku e herida, ku mester sigui trat'é, etcetera. Mi tabata tin un gran goso den esei. Anto Señor a usa mi komo su instrumento di abo tin amor pa e trabou. Ya mi ta sigui usa bo meskos komo a usa Pedro pa pone e lamnan kana, pone e mudanan papia. Ya, pa lanta e mortonan, mi ta siña ku bo tambe. Ya. Anto, esei ta tumando lugá eksitosamente. Nos haña un gran akogida den e pais, un gran aseptashon, aseptashon total. Bionaturista ta kosa di dje, médiko misionero tambe. I awe meinta nos ta laga e testimonionan mes papia pa nan mes, pasobra médiko misionero. Bo por konsiderá ku nos ta e rei di kita doló di hende, e rei den eliminá doló, rei den kore ku doló pa e no bin bèk nunka mas. Anto nos ta laga e testimonionan mes papia pa nan mes awe meinta. Tene un testimonio aki awe meinta, kerido ruman. Un dia mi tin duna un testimonio di e mama ku yu. Mi tin artritis, artrosis, ku hopi aña. Mi ta bai dòkter, ta masasi mi ta haña. Anto dòkternan ta bisa mi ku mi no tin, nan tin remedi p'e, mi tin ku biba kuné. Anto mi a bini bio naturisa, bin kumpra e mama ku e yu, mi a bebele, mi kaba ni ku un kaha. El a bai hopi bon ku mi, ku mi ta subi trapi. Subi alsera kana masha trankil bon bon. Amen. Nos tur sa ku ora bo tin e dolónan, wesu gastá, slijtage, bo dama ta bisa artritis, reumatismo, ya, ku ta masha doló, bo ta sufri di dje, bo no por subi trapi, wow, ta manera ta den fièrnu bo ta, ya, ora bo dispa bo bay subi asera masha doló, ya. E handelingan aki ta kousa. Anto nos tin un suplemento ku nos a denominé, e hendenan a denominé e mama ke yu, ya, bo ta haña dos píldora chikito asina ke ta kita tur doló inmediatamente, kerido rumannan, e ta shen por shento natural. Na bio naturista bo ta haña el. Yega puntra pa e e mama ke yu. Anto nos tin mas testimonio akidanan, kerido rumannan, di suplementonan ku ta kita doló rápidamente. Bon dia, felis siman. Ami ta un pashènt di Bethesda, anto mi ta sufri hopi dia doló di brasa. Mi dos brasanan tin hopi doló mes, hopi doló mi. Mi ta sufri di dje. Dòkternan a bisa mi ku ta spir. Ki ora mi punta dòkter, nan ta bisa mi ta spir, ta spir. Nan a disidí di pasa mi un angua den e man pasobra ketu bai spir. M'a laga nan pasa. Nos ta pidi hendenan pa no yama ainda, no yama ainda. Alo? Sí. No, nos, nos ta den programa, nos ta den programa awor aki. Bon. Bon. Sí, nos ta pidi pa e hendenan ku ta yama pa wanta un ratu ku e yamada. Sí, nos ta den programa awor aki, despues di programa tur hende por yama, bon? Bon dia, felis siman. Ami ta un pashènt di Bethesda, anto mi ta sufri hopi dia doló di brasa. Mi dos brasanan tin hopi doló mes, hopi doló mi ta sufri di dje. Dòkternan a bisa mi ku ta spir. Ki ora mi puntra dòkter, nan ta bisa mi ta spir, ta spir. Nan a disidí di pasa mi un angua den e man pasobra ketu bai spir. M'a laga nan pasa mi e angua, nan a pasa mi e angua. Pero e man no ta hasi doló kowon, èk un doló hopi duru, hopi duru. Ketu bai. Ami a keda riba nan pa bisa nan manda mi pa saka portret. Nan no ker a manda, m'a keda riba nan. Ora di mes nan a manda mi pa saka e portret di e brasa. Ora m'a bai saka e portret, loke no tabata nada di spir, e tabata slijtage. M'a bel un amiga di mi, m'a bis'el asina ki ku mi tin hopi doló. Awor mi no por hisa e brasa. E di, Shirley, bo sa, mi ta bai na basi, mi ta wak un remedi pa bo. E mesun dia, basi a bin mesora ku e remedi. Basi a duna mi remedi, mesora m'a bebe dos, kaminda bo ta ya di dos koló. M'a bebe dos. Despues di un par di ora, e no a warda te a tardi. Mi no a sinti nada mas di doló. Howon e doló a pasa komplet. Bo sa ki ta komplet? Komplet. Ami nunka m'a mira un remedi tra cheli ei. Ke mi di den tantu ke mi angua, kapòl ku tur e kosnan ei, m'a bebe dos de seis so. De ora m'a disidí e siguiente dia, pasobra mi no haña dòkter e mesun dia. Mi di dòkter, wak aki, m'a hisa mi man p'e dòkter. Mi di dòkter, wak, e dòkter a bisa mi ku ora m'a hisa mi man i m'a mustr'é ku e doló a bai pasobra mi no por a kòrda, mi no por a hisa e man. Anto m'a bis'é te remedi natural na aki. M'a bebe, e di, Señora La Cruz, Mi nos ta kita tur e sobra remedinan di doló, anto bo sigui ku eseinan numa. Mi ta yama danki na e señora, paso e a manda mi, anto mi no tabata tin niun sèn pa mi mes a kumpra e remedi. E mes a manda basi ku e remedi, anto e mes a paga. P'esei mi ta gradisí el e masha masha hopi mes, anto mi ta gradisí basi tambe pa e remedinan ku e tin. Felis meinta pa tur ku ta skucha. I asina ki, kerido ruman, ta e forma ku médiko mishonero ta traha, ya kore ku tur doló den e pais. Médiko mishonero bionaturista, sanashon pa henter e nacion, pa bo satisfaccion i bendicion. I nos, sí, ta continua cu e testimonionan, ya demostrando cu médiko mishonero bionaturista tin suplementonan pa kita tur doló. Sí, nos ta eliminá tur doló. Scucha un testimonio, esaki ta un suplemento, so nos tin varios, ya. Pa cada un malesa nos tin e suplemento corecto. Mene esaki ta pa hendenan cu slijtage, wesu gastá, ya. Anto e suplemento aki ta yena e lebe lebe di wesu, e ta yena e gel di e wesunan. Ya, anto bo ta sinti bene bo ta kana bek riba gom. Ya, bo ta keda bons, kerido hermannan. Ya, skucha e testimonio ki di un meneer di banda bou, ya, su wesunan a gasta, su kraakbeen a gasta, anto esaki ta yud'el. E kartilago di e tiburon, kraakbeen di tribon, masha bon mes e ta. Nes e momento aki nos ta bai hasi un entrevista ku un meneer kende ta haña masha bon resultado ku e suplemento ku yama cartílago de tiburon ku ta masha bon mes pa dolornan di wesu, dolor di rodia, pa slijtage, pa wesu gastá, etcetera. Ya. Señor, bisa nos, e cartílago de tiburon, bo a us'el, con el a bai cu bo? El a bai masha masha bon, pasobra mi tata cana mi ta sinti dolor, despues mi ta cana mi ta sinti mi pia zona crash crash, ma di repente mi a usa e cos ei mi no sinti E kos i mas. Ke men ta un kos masha masha poderoso e ta. Meneer a usa e kartílago di e tiburon? Sí, esei ta e kos mi a usa. Kartílago di tiburon, esei mi a usa. Sí. Anto, den kuantu tempu meneer a haña e resultado? Mi ta kere mas o ménos un luna. Ménos ku un luna mi ta ta sin ta sinti nada mas. No ta sinti niun doló mas? Niun doló mas. Niun doló mas mi ta sinti, no. Anto e tabata zona klak klak, e ta zona. Crash crash, ora mi ta subi sera asina aki, mi ta bisa bo ta ki zona asina loke mi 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 ta zona asina. Si. Awe no sinti nada mas di cos asina. Bo ta recomenda otro hendenan tambe pa tuma e cartílago de tiburon? Sigur sigur, sa ta un cos bal la pena. Ok. Si. Masha masha danki. Di nada. Si. Si. Kerido ruman, eseinan ta e resultadonan, e testimonionan. Ya kon hendenan ta bira kontentu bèk, nan ta haña felisidat bèk, nan ta haña goso bèk, ya, nan ta haña nan pas bèk, ya, tur doló a bai serka médiko mishonero bionaturista. Anto nos tin un otro suplemento tambe, esaki ta un gel, hunta bo ta un té, kaminda bo un té, tur doló ta bai. Kerido rumannan, skuch'el, e yama gel, gelito bendito. Nos tin pa tur situashon, pa tur malesa di wesu, tur malesa di spir. Nos tin pa meniscus, pa wesu gastá, pa pees, ya, pa artritis, reumatismo, artrosis, osteoporosis. Tur esakinan, kerido rumannan, skucha e testimonio aki. Esaki ta e gel, gelito bendito. Un gel e ta, ta kita tur doló. Bon dia bon dia mi a cumpra djaluna gel gelito bendito seca señor Barzi e producto ey ta un producto cu ta haci milager ma hunterme mi rudia mes momento e dolor a pasa mi tabata tin un dolor den mi heup huntele anochi lanta mainta sprinchi sprinchi bon bon sin nada di dolor hopi bon producto. Amen. I asina e kerido rumannan bo ta tende e testimonionan mes ta papia pa nan mes. Medico misionero kualke doló ku bo tin na bo kurpa kerido rumannan na medico misionero na bionaturista bo ta haña e solucion ya hasta pa hendenan ku tin problema ku Sirkulashon di sanger di ardunan ku ta será, magina bo, ya, ku esakinan ta tin komo konsekuensia ta kousa ku bo ta haña pia ta hincha. Nos tin suplemento pa bah'é pia hincha, pia ku ta kima bo dje, pia ku ta kue kramp, pia ku ta kue djaka, pia ku ta pone ku anochi bo no por drumi. Bo ta keda bòlta aki bòlta ya doló meinta ta habri ainda bo no a sera wowo. Anto nos tin suplemento p'esei. Hendenan ku ta drumi ku pia riba kusinchi, hendenan ku ta drumi ku pia na laira, tur esakinan ta bai, bai sin bin mas, kerido rumannan, ku e produkto ku yama Vari, Vari. Laga nos pasa testimonio di dje, di Vari, ya, kon e ta habri bo ardunan. Skucha e testimonio aki. Bon dia radio oyentenan, mi kier a haci un recomendacion na tur hende pasobra mi a scucha over di vari, mi a bin cumpra vari, mi tabata tin hopi spatader, mi mannan tabata cu e kram pia ta bira doof, mi a bin cumpra vari, mi a bebe vari, mi a cumpra vari dia dieshete pa dia bintiun ya mi a lanta mi no ta mira nada di spatader na mi pia. E ora ei mi ta rekomendá tur hende ku tin problema ku spatader, ku manta ku e krampia ta bira doof, pi nan ta haña djaka pa nan tambe kumpra vari pasobra vari bo ta mira resultado. Danki. Bo a tendele, kerido ruman. Vari a resultá e mihó suplemento na mundu pa eliminá problema ku sirkulashon di sanger ku ta E símtomanan ta, pia ku ta hincha, pia ku ta bira pretu, pia ku ta kue kram, pia ku ta dal stek, pia ku ta bira kayente bo dje òf pia ku ta bira friu friu, pia ku bo ta sinti mene vruminga ta kana den bo pia, etsetera, pia ku ta kansa, ya, dedenan ku ta bira dof, anto vari. Ta elimin'é rápidamente e dama aki, den kuater dia e no tin yun doló mas. Tur e síntomanan a bai. Na bionaturista so bo ta hañ'el. P'esei bionaturista ta wòrdu konsiderá komo e mihó tienda di salud di Kòrsou. I na Peru nos ta number uno tambe, kerido rumannan. I awe meinta nos kier splika bo na unda Bionaturista ta keda. Bionaturista ta keda na Rio Canario, manera e ta konosí, e tienda di salú na Rio Canario ta Bionaturista, kerido rumannan. Nos ta keda pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandy's. Si bo para riba e parkeerplaats Di Vandis na su entrada ei, ya, bo rèk bo man kasi bo por mishi ku bionaturista. Atei bo dilanti, kaminda ántes tabata ta Hotel La Paix, einan ta bionaturista. Pegá ku nos tin un iglesia, un kapsalòn, sí, i nos dilanti Bo ta haña e pòmp di gasolin di Vandis. Ker disi si bo para riba e parkeerplaats, kasi bo por mishi ku Bionaturista. Asina serka E ta di bo. I nos tin mas testimonio awe meinta, kerido rumannan, testimonio di un malesa ku ta asotando rònt mundu i el a kue forma aki tambe na Kòrsou, e malesa di hendenan ku ta lubidá. Hendenan ku ta lubidá a bira masha hopi mes i asta hóbennan a bira ta lubidá, ya. I tambe asina e ta sigui desaroyá bira dement, e ta desaroyá bira Alzheimer, anto ku konsekuensia fatal. I awe meinta médiko misionero tin solushon pa esaki tambe, e mihó suplemento na mundu. Lubidá tur otro, kerido rumannan. Lubidá tur otro. Ya, esaki ta esun di mas mihó, mas efektivo, ta traha mas rápido, mesora bo ta haña bo mente bèk. Kerido rumannan, skuch'el awe meinta, e ta kura asta Alzheimer, ya, asta hende dement. E ta bon pa enseñansa, bon pa bo haña sabiduria, bon pa konsentrashon, bon pa memoria, bon pa bo kabes, bon pa bo selebre. Maca Negra, the best by test, e mihó. Skuch'el. Felis dia oyentenan, awe mi kier a komparti ku boso un eksperensia personal pa ku mi wela. Mi wela tin 22 aña i e ta den begin stadium di e malesa Alzheimer. Nos a purba de todo, pero nos a disidí pa nos a bin purba ku e maca negra di Bionaturista, kual nos tin ku bisa ku nos ta hopi satisfecho pasobra den ménos ku un siman di tempu ya wela ta hopi hopi bon bèk, e no ta lubidá mas, e ta rekonosé nos, e ta ègt gewoon hopi on i e ta asta bisa nos ku e no ta sinti doló mas. Dus nos ta hopi hopi agradesido. Ku Bionaturista i mi ta kere ku sigur sigur nos lo sigui bini pa e Maca Negra. Nos ta rekomendá esaki sigur. Maca Negra e mihó suplemento na mundu, ya, pa stòp lubidamentu i pa kura Alzheimer. Nos tin un testimonio mas akinan di un dama, ya, ku tambe ta lubidá Chucky Pay. Bo ta bisa un ku awor ke ta bira yega na e porta i ata. E ta lubidá me ku bo a bis'é un kos te p'e mi puntra bo kiko bo a bis'é. E no ta kòrda nada nada mas. E maka negra trese su mente bèk. Inkreibel, kerido rumannan, pero bèrdat. Esaki so ta trese bo mente bèk. Maka negra, skuch'el. Bon dia, mi ta un señora di 72 aña. Mi tabata lubida masha hopi mes. Mi tabata lubida djaki pei. For di dia mi a cuminsa bebe maca negra, mi no ta lubida mas. Mi ta corda tur cos, mi sa tur cos. Mi ta conseha cada hende cu ta lubida lie, usa maca negra di Bio Naturista. Kerido rumannan, ya bo mester skucha tantu testimonio, nos por keda pasa testimonionan bai gol, ya, pero awe meinta nos kier rekòrda bo, kerido oyente, si, ku Bionaturista en konekshon ku selebrashon di Dia di Tata, nos kier hasi un gesto di amor pa e tatanan, i awe djabièrnè, debí ku djasabra ta será, Bionaturista ta será Tur djasabra, ya, anto en konekshon ku Dia di Tata ku ta djadumingu, Bionaturista ta keda habrí awe henter dia. Ke desir, fe ora lo sabi nuebe or di meinta nos ta keda mèrdia tambe nos ta keda habrí. Normalmente nos ta sera di un or, mitar di uno pa dos or, awe no, ya. pa duna un servisio spesial na tur nos amado, kerido klientenan. Nos ta keda habrí henter dia te sinku or dje tardi, sin stòp. Duna bo e oportunidat pa bo kumpra un kadoubòn. Bo por kumpra un kadoubòn pa bo regalá bo tata. Regalá tata, ya. Un kadoubòn, regalá opa un kadoubòn, di moda ku e mes ta bin selekshoná, bin skohe e suplimento ku e ta deseá, ku e tin mas mester di dje den su kondishon, ya. Bionaturista tin kadoubòn. Anto nos ta ofresé bo awe komo un forma di regalo, ya, bo kumpra awe, bo ta haña. 10% di rebaho ora bo kumpra un suplemento pa Dia di Tata. Nos tin regalonan pa bo, hopi regalonan masha bunita. Ya bini bo mes ya pa bo por konstatá esaki, regalonan bunita ku nos tin pa nos klientenan pa Dia di Tata. Awe ta e dia ku bo tin ku pasa pa bo risibí bo regalo di Dia di Tata ora bo hasi un kompra di sa na Bio Naturista. Naturalmente nos tin e kadoubònnan tambe. I kòrda, nos ta keda habrí awe henter dia. Pa promé bia den historia, Bio Naturista ta keda habrí nònstòp, sin stòp, fo'i nueb'or di meinta te sink'or djatardi, komo un muestra di apresio pa nos tatanan. Pa Dia di Tata nos ta keda habrí moda ku bo por kumpra un regalo pa e tata, pa bo tata, pa bo opa, wela, sí. I awe hasi bon uso di e oportunidat akinanan. Regalá tata tambe un kadó bon. Laga e mes bin skohe su Suplemento, suplementonan faborito ku e tin mas nesesidat di dje, kerido hermanonan. Kòrda, tin e suplemento di di potensia, ya, forsa pa hende hòmber, e Pancho Machote, si, regalá tata, e ta keda kontentu ku un suplemento di forsa pa hende hòmber, ya. I tambe e ta bon pa damasnan, tantu tata komo mama ta keda kontentu ku e suplemento aki, Pancho Machote, pasobra esaki e ta habi bo ardunan. E ta bon tambe pa kabayeronan ku tin, ya, pa hendenan ku tin suku, diabétiko. E ta tene kuenta, pasobra hendenan ku ta diabétiko, ya, ta bini pèrdè forsa den e parti einanan. Anto esaki ta remedi'é, ya. I tambe pa hendenan ku tin problema ku sirkulashon, ku e sanger no ta pasa yega na e penis, kerido rumannan, anto esaki ta habri ardunan. Un suplemento, e ta yena bo libido tambe, ya, i tambe testosterona. E ta espesial Pa forsa pa hende homber regala tata unu e ta keda masha kontentu. Mama tambe ta keda kontentu pasobra mama tambe por us'el. Pancho machote i tambe nos tin pa kabayero e prostat tambe si pa kuida su prostat. Tambe nos tin multivitamina tambe nos tin e kamu kamu nos tin uña de gato. Tur esakinan nos por regalá nos tatanan, kerido rumannan. Pasa busk'el awe mes, ya, na Bio Naturista. Bio Naturista ta keda habrí awe henter dia, non-stop, sin stop, ya. Anto, nos tin tambe, ya, suplementonan pa hendenan ku problema ku nir. Skucha tur e suplementonan ku nos tin. Kisas bo no a skucha esun di bo, pero nos tin'é. Nos ta menshoná nan tur. Pa wowo, ya, problema ku wowo, wowo hazig, wowo skur, wowo ku katarata, karni den wowo, pa wowo, ya, pa baha peso, hendenan ku problema ku gas, hendenan ku tripa será, kurpa será, bo no por bai af bon, sanger abou. menstruashon, ya, dolor di kabes, glaukoma, artritris, diabétiko, kòrda riba e DNA bei ku ta sana hende, ta babo suku mesora, kolesteròl, ya, matris, reumatismo, preshon haltu, ya, apetit, tripa, piedra na nir, piedra na galblas, limpia sanger, detox. Limpia nir, ya, limpia tripa, menopausa, multivitamina, ya, pa stoma, stoma ku ta kima, ya, stoma ku tin gas aden, pa potensia, pa kanser, pa krese kabei, ya, pa ulsera, pa koliko, tambe pa hende ku kai djimpi, pa sirkulashon di sanger, pa epilepsia, pa sanger abou, eksema, pa kita vèt na igra, pa migrèna i tambe pa prostat. Kerido rumannan, asina ki nos a yega na fin di bo programa tan gustá, Médiko Misionero Bionaturista. Tabata un honor i un plaser pa por sirbi bo. Kòrda ku Bionaturista ta keda na Rio Canario, sí, i nos ta invitá bo pa pasa awe mes na Rio Canario, kaminda ántes tabata ta Hotel La Paix, einan bo ta haña awor Bionaturista. Kòrda nos ta keda abrí henter dia awe te sinkor djatardi, nònstòp sin stòp, en konekshon ku Vaderdag. Bionaturista ta keda nèt ya dilanti di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Ora bo ta na entrada di e pòmp di gasolin bo ta riba su parkeerplaats, kasi bo ta rèk man, kasi kasi bo ta mishi kuné. Atei bo dilanti pegá ku e pòmp di gasolin di Vandis. Pegá ku nos tambe tin un iglesia i tambe un kapsalon. Nos ta warda bo. Si fo'i akinan nos keri desea bo un felis Dia di Tata. Danki pa ta den sintonia. Nos invita bo pa keda den sintonia di e proximo programacion si di nos amiga y colega señora Marjorie Noor. Manera e so por, musica varia, variabel, romantico, dushi, si suave. I tambe un tiki alegre tambe mester por Marjorie Noor manera e so por. Chau chau i dudui pasa un felis weekend i un felis dia di tata. Maske bida.